Today's theme: mixed core and everyday vocabulary, CEFR B1. Ventaja. Advantage. Advantage. Tener una buena educación puede darte una ventaja al buscar trabajo. Having a good education can give you an advantage in finding a job. Reto. Challenge. Challenge. Quiero asumir un nuevo desafío este año. I want to take on a new challenge this year. Considerar. Consider. Consider. Por favor, considera mi solicitud con atención. Please consider my request carefully. Desarrollar. Develop. Develop. Los niños pueden desarrollar nuevas habilidades a través de la práctica y el juego. Children can develop new skills through practice and play. Experiencia. Experience. Experience. Quiero experimentar cosas nuevas en la vida. I want to experience new things in life. Frecuentemente. Frequently. Frequently. Ella visita a su abuela con frecuencia los fines de semana. She frequently visits her grandmother on weekends. Mejorar. Improve. Improve. Quiero mejorar mis habilidades en inglés. I want to improve my English skills. Conocimiento. Knowledge. Knowledge. El conocimiento es importante para tomar buenas decisiones. Knowledge is important for making good decisions. Gestionar. Manage. Manage. Puedo gestionar mejor mi tiempo si planifico mi día. I can manage my time better if I plan my day. Oportunidad. Opportunity. Opportunity. Ella aprovechó la oportunidad para aprender una nueva habilidad. She took the opportunity to learn a new skill. Participar. Participate. Participate. Quiero participar en el proyecto escolar. I want to participate in the school project. Calidad. Quality. Quality. La calidad de la comida en el restaurante era muy buena. The quality of the food at the restaurant was very good. Fiable. Reliable. Reliable. Ella es una amiga confiable que siempre me ayuda cuando lo necesito. She is a reliable friend who always helps me when I need it. Solution. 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 La solución al problema fue más fácil de lo que pensamos. The solution to the problem was easier than we thought. Sugiero. Suggest. Suggest. Sugiero que vayamos a dar un paseo por el parque. I suggest we go for a walk in the park. Tender. Tend. Tend. Suelo leer un libro cada noche antes de dormir. I tend to read a book every night before bed. Entender. Understand. Understand. Quiero entender cómo funciona esto. I want to understand how this works. Variedad. Variety. Variety. Hoy hay una variedad de frutas en el mercado. There is a variety of fruits in the market today. Dispuesta. Willing. Willing. Ella está dispuesta a ayudar a sus amigos siempre que lo necesitan. She is willing to help her friends whenever they need it. Enfoque. Approach. Approach. Necesitamos encontrar un mejor enfoque para resolver este problema. We need to find a better approach to solve this problem. Beneficio. Benefit. Benefit. El ejercicio regular puede beneficiar tu salud de muchas maneras. Regular exercise can benefit your health in many ways. Comunicar. Communicate. Communicate. Es importante comunicarse claramente con los demás. It is important to communicate clearly with others. Decidir. Decide. Decide. Necesito decidir qué cenar. I need to decide what to eat for dinner. Animar. Encourage. Encourage. Los maestros animan a los estudiantes a hacer preguntas en clase. Teachers encourage students to ask questions in class. Enfocar. Focus. Focus. Necesito concentrarme en mi tarea para terminarla a tiempo. I need to focus on my homework to finish it on time. Meta.
Goal. Goal. Mi objetivo es aprender algo nuevo cada día. My goal is to learn something new every day. Honesto. Honest. Honest. Ella dio una respuesta honesta a la pregunta. She gave an honest answer to the question. Inmediata. Immediate. Immediate. Necesito una respuesta inmediata a mi pregunta. I need an immediate answer to my question. Influencia. Influence. Influence. Su amabilidad puede influir en otros para que sean más solidarios. Her kindness can influence others to be more caring. Justificar. Justify. Justify. Necesitas justificar tu decisión al equipo. You need to justify your decision to the team. Mantener. Maintain. Maintain. Es importante mantener un estilo de vida saludable. It is important to maintain a healthy lifestyle. Notar. Notice. Notice. No me di cuenta del tiempo pasar mientras leía. I did not notice the time passing while I was reading. Opción. Option. Option. Tienes la opción de elegir tu postre favorito. You have the option to choose your favorite dessert. Persuader. Persuade. Persuade. Quiero convencer a mi amigo para que se una al club conmigo. I want to persuade my friend to join the club with me. Pregunta. Question. Question. Tengo una pregunta sobre la tarea. I have a question about the homework. Responder. Respond. Respond. Responderé a tu pregunta más tarde. I will respond to your question later. Significativo. Significant. Significant. El estudio mostró una mejora significativa en las calificaciones de los estudiantes. The study showed a significant improvement in the students' grades. Abordar. Tackle. Tackle. Abordaré el problema después del almuerzo. I will tackle the problem after lunch. Único. Unique. Unique. Ella tiene un talento único para la pintura. She has a unique talent for painting. Valioso. Valuable. Valuable. El tiempo es un recurso valioso que debemos usar sabiamente. Time is a valuable resource that we should use wisely. Consciente. Aware. Aware. Ella es consciente de los cambios que están ocurriendo en su vecindario. She is aware of the changes happening in her neighborhood. Equilibrio. Balance. Balance. Es importante encontrar un equilibrio entre el trabajo y el descanso. It is important to find a balance between work and rest. Crear. Create. Create. Quiero crear un nuevo juego para mis amigos. I want to create a new game for my friends. Discutir. Discuss. Discuss. Hablemos de nuestros planes para el fin de semana. Let's discuss our plans for the weekend. Enfatizar. Emphasize. Emphasize. Los maestros a menudo enfatizan la importancia de leer todos los días. Teachers often emphasize the importance of reading every day. Factor. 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 El clima es un factor importante para decidir nuestros planes para el fin de semana. The weather is an important factor in deciding our plans for the weekend. Auténtico. Genuine. Genuine. Su sonrisa era genuina y hacía que todos se sintieran bienvenidos. Her smile was genuine and made everyone feel welcome. Resaltar. Highlight. Highlight. El maestro usó un marcador para resaltar los puntos importantes en el texto. The teacher used a marker to highlight the important points in the text. Impacto. Impact. Impact. El impacto de la tormenta se sintió en toda la ciudad. The impact of the storm was felt throughout the town. Inspirar. Inspire. Inspire. Los libros pueden inspirar a las personas a soñar en grande. Books can inspire people to dream big. Límite. Limit. Limit.
Debes conocer tus límites al probar cosas nuevas. You should know your limit when trying new things. Motivar. Motivate. Motivate. Quiero motivar a mis amigos a estudiar más. I want to motivate my friends to study harder. Navegar. Navigate. Navigate. Necesito navegar por las calles concurridas para encontrar el camino a casa. I need to navigate through the busy streets to find my way home. Organizar. Organize. Organize. Necesito organizar mi habitación este fin de semana. I need to organize my room this weekend. Predecir. Predict. Predict. Puedo predecir el clima para mañana. I can predict the weather for tomorrow. Reaccionar. React. React. Reaccionaré rápidamente a cualquier cambio en el plan. I will react quickly to any changes in the plan. Tenor. Succeed. Succeed. Si trabajas duro, alcanzarás tus metas. If you work hard, you will succeed in your goals. Confiable. Trustworthy. Trustworthy. Ella es una amiga confiable que siempre cumple sus promesas. She is a trustworthy friend who always keeps her promises. Actualizar. Update. Update. Por favor, actualizame sobre el estado del proyecto. Please update me on the project status. Validar. Validate. Validate. Necesito validar mis respuestas antes de enviar el examen. I need to validate my answers before submitting the test. Adaptar. Adapt. Adapt. Los animales pueden adaptarse a su entorno para sobrevivir. Animals can adapt to their environment to survive. Aclarar. Clarify. Clarify. Por favor, aclara tu pregunta para que pueda ayudarte mejor. Please clarify your question so I can help you better. Participar. Engage. Engage. Quiero participar en más actividades con mis amigos. I want to engage in more activities with my friends. Familiar. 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 La canción sonaba familiar, pero no podía recordar donde la había escuchado antes. The song sounded familiar, but I could not remember where I had heard it before. Reunir. Gather. Gather. Reuniremos toda la información que necesitamos para el proyecto. We will gather all the information we need for the project. Identificar. Identify. Identify. Puedo identificar la idea principal en la historia. I can identify the main idea in the story. Lanzar. Launch. Launch. Planean lanzar el nuevo producto el próximo mes. They plan to launch the new product next month. Medir. Measure. Measure. Necesitamos medir los ingredientes con cuidado para la receta. We need to measure the ingredients carefully for the recipe. Optimizer. Optimize. Optimize. Necesitamos optimizar nuestro tiempo de estudio para obtener mejores calificaciones. We need to optimize our study time to get better grades. Priorizar. Prioritize. Prioritize. Es importante priorizar tus tareas para terminarlas a tiempo. It is important to prioritize your tasks to finish them on time. Reconocer. Recognize. Recognize. Puedo reconocer su voz incluso cuando está lejos. I can recognize her voice even when she is far away. Simplificar. Simplify. Simplify. Quiero simplificar mi tarea para que sea más fácil de entender. I want to simplify my homework so it is easier to understand. Transformar. Transform. Transform. Puedes transformar una idea simple en algo asombroso. You can transform a simple idea into something amazing. Utilizer. Utilize. Utilize. Podemos aprovechar mejor nuestro tiempo planificando nuestras tareas. We can utilize our time better by planning our tasks. Verificar. Verify. Verify. Por favor, verifica tus respuestas antes de enviar el examen.
Please verify your answers before submitting the test. Pesar. Weigh. Weigh. Necesito pesar las manzanas antes de comprarlas. I need to weigh the apples before buying them. Lograr. Achieve. Achieve. Puedes alcanzar tus metas con trabajo duro y dedicación. You can achieve your goals with hard work and dedication. Colaborar. Collaborate. Collaborate. Podemos colaborar en este proyecto para mejorarlo. We can collaborate on this project to make it better. Mejorar. Enhance. Enhance. Podemos mejorar nuestras habilidades practicando todos los días. We can enhance our skills by practicing every day. Formular. Formulate. Formulate. Necesitamos formular un plan para el proyecto. We need to formulate a plan for the project. Ilustrar. Illustrate. Illustrate. El maestro ilustrará la lección con un dibujo. The teacher will illustrate the lesson with a drawing. Negociar. Negotiate. Negotiate. Necesitamos negociar un mejor precio para el coche. We need to negotiate a better price for the car. Superar. Overcome. Overcome. Ella trabajó duro para superar sus miedos. She worked hard to overcome her fears. Proponer. Propose. Propose. Quiero proponer una nueva idea para nuestro proyecto. I want to propose a new idea for our project. Reflexioner. Reflect. Reflect. Me gusta reflexionar sobre mi día antes de irme a la cama. I like to reflect on my day before going to bed. Fortalecer. Strengthen. Strengthen. El ejercicio puede ayudar a fortalecer tus músculos. Exercise can help strengthen your muscles. Traducir. Translate. Translate. Quiero traducir este libro al inglés. I want to translate this book into English. Descubrir. Uncover. Uncover. Necesitamos descubrir la verdad sobre lo que sucedió. We need to uncover the truth about what happened. Visualizer. Visualize. Visualize. Me gusta visualizar mis sueños para que se sientan más reales. I like to visualize my dreams to make them feel more real. Testiga. Witness. Witness. Quiero presenciar la hermosa puesta de sol en la playa. I want to witness the beautiful sunset at the beach. Rendimiento. Yield. Yield. Los agricultores esperan obtener una buena cosecha este año. Farmers hope to yield a good harvest this year. Acceder. Access. Access. Necesitas una contraseña para acceder al sitio web. You need a password to access the website. Ayudar. Assist. Assist. Te ayudaré con tu tarea. I will assist you with your homework. Connector. Connect. Connect. Quiero conectar con nuevos amigos en la escuela. I want to connect with new friends at school. Definir. Define. Define. ¿Puedes definir lo que significa la felicidad para ti? Can you define what happiness means to you? Descubrir. Discover. Discover. Quiero descubrir nuevos lugares durante mis vacaciones. I want to discover new places during my vacation. Explicar. Explain. Explain. ¿Puedes explicar cómo funciona esta máquina? Can you explain how this machine works? Proporcionar. Provide. Provide. Los maestros proporcionan a los estudiantes las herramientas que necesitan para aprender. Teachers provide students with the tools they need to learn. Apoyo. Support. Support. Necesito tu apoyo para terminar este proyecto. I need your support to finish this project. Objetivo. Target. Target. Ella apuntó a dar en el blanco con su flecha. She aimed to hit the target with her arrow.